Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 5 tarík Me 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boinain beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor ehón ehón Arkanot ar Rohingyar bútore soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagiye, hás gorí Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol asé de hítarare lagatar zulum gorát asé, perecan gorát asé, ar oiya noiya dóri nizai kidnap gorát asé. Goto hoddin óiye de lagatar Busidongottu kessú Rohingya ókkolore honó kosúri sára, honó kosúri sára foila dóri nizai kidnap gorí raké, yar baade oiya noiya ilzam diyaré thiañ demand goré, thiañ di baade yó endilla Rohingya ókkolore eri noder. Aijja hoyek din lóti ói giyói de Busidongor elakattú ek dake 10 zon, ar ek dake háñt zon. Ehón hítarattú ezzonor fisé 10 lakor dóre thiañ loi baade yó eri noder de yíano MDN or local report zana giyé. Endilla lagatar e Nazi Mog bagiye kessú Rohingya ókkol basi asé de hítarare zulum gorát asé. Bangladecor Home Minister Uzire Dakhiliya Salahuddin Ahmedor torfóttu giyói de háilla uggúa boyan diyé, hás gorí Bangladecor muhajiri Rohingya kemot asé de Rohingya ókkolor mutallek. Boyanor mazé foila cúrut hoiyé de, Teknaf Ukiya elakar mazé asé de muhajiri Rohingya ókkolólla bóliyaré Bangladecor gormentor torfóttu mustokil uggúa aman cantilla kanun action plan banaiyé, ziín Borma Arkanottú aiccé de Rohingya ókkol, takriban 2.1 million Rohingya ókkol ehón 4.1 million óiye, takriban 14 lak foijjonto ziín Rohingya ókkol asé, e kemor mazé WY, nasha smuggling, iínoré rukíbolla bóliyaré kemor mazé ar kemor baáre mustokil security barái dibolla bóliyaré intizam goijjé. Aró hoiyé de hás gorí Bangladecor military army loi foijjonto mustokil operation goríbolla ziín hóbor battir ókkol fa, malumat ókkol loiyaré ham gorí zaibolla intizam goijjé de yían íbar boyanot mazé hoiyé de ettú zana giyé. Ar hás gorí ehón muhajiri Rohingya kemot WY smuggling goróiya ókkolólla bóliyaré fura 14 lak foijjonto Rohingya ókkolólla bóliyaré bodda musibot perecani aibar endilla ekkán hálot foida óiye. Ar hás gorí zetará hoyek percent e WY tabletor ham goróiya ókkol asé, hítara kessú maincólla bóliyaré 14 lak foijjonto Rohingya ókkolólla bodda musibot aibó de aibó. Ar edda hottú manúic iíne háliga no, oçá hottú main agent Mog bagi doiya, eçá hottú Bangladecor kessú gerami businessman ókkol iín loiya mazóttu keri hísafe estemal ódde Rohingya ókkol, ziín hoyek percent kemor mazé asé bodda bodda dalal ókkol ar koumi gobdar ókkol, hítara mazóttu commission hísafe estemal ór, mogor musibot aiccé de óile fura Rohingyalla aibó de asé. Ar edda hottú Mog bagi yó basi zaibógoi, ar Bangladecor gerami yó basi zaibógoi. Ehón foijjonto héndilla kessú manúic ókkol e Rohingyar fisali asé, koumor bútore bodda bodda zalem gobdar ókkol, zeçé zai eçé ítara foóñsegoi, e koumor bútore tai taiyaré duniyar international business ar zeto dhilla koumor burai borbadi gorá forer, ítara óti ar kessú Arkanor azadir namor mazé boinné de group ókkol, hítara loi afosor mazé miliyaré e ham iín gorér. Mogor ar edda hottú hodúne hoódde ki Arkanor azadilla añára tíaiyí de, ar hodúne hoódde ki añára koumor cántilla kemor mazé zimmadari gorídde organization banaiyí de, hén hoói koumor bútore asé de kessú mazahabi alem ulama ókkol ar kessú koumor sorbora endilla mastor ókkol ar ziín decor mazé dhoóñr manúic accíl de héndilla manúic ókkol íine somajor mazé matár mazé thufi thafi diyaré, átor mazé tosbi loiyaré, héndilla surong bodoliyaré soler. Ar edda hottú ziín zetorilla e hóraf ham tablet óti manúic adom codor dalali gorá, zetorilla e koumor borbadir ham asé, iín beggúlun tará gorér. Honikka zodi hoiyé de óile mootor domki di mari féler, ar thiañ foicár bol loi, ar nizor e bahaduri taakot loiyaré koumor uore soddari gorér. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja hoddin lóti óiye dé Bangladecór muhajere Rohingya kemor mazé Rohingyar youth nojuwan ókkole uggúa campaign solar, zibá Bangladecór muhajir Rohingya kemor mazé hodún mochhúr Rohingya koumor katil gobdar ókkole muhajir Rohingya kemor mazé Rohingya ókkolore kontrol gorí, hókumot gorí, sordari goríbolla bóliyaré kucíc gorédde endilla oganaizecon partir nam diyaré Rohingyar pisalla cántilla ham gorér bóli hoiyaré ziín ehón kemor mazé hórkot ókkol gorér, iín Rohingya koumor mustakbelor mazé arekbar bodda nuksan goríbolla toiyari gorédde iín ehónor nuwa jenerecone ótfai baade yar age goijjé goijjé yalótiyaré e Rohingya koumoré ze honó hóraf maincé partir nam diyaré parti bañdí pawar estemal gorí Rohingya koumor uore zulum gorí nofaríbo en hoi ziín nojuwan ókkol tíyaiyé hítarar fúañti hítarar hímayotor mazé muktalif kemor mazé asé dé Rohingyar murobbi ókkol, maiyafuain ókkol ar gura nojuwan fuain ókkol beggúlune Gen Z hoi zibá Rohingyar yut guruf asé híbar fúañti fura muhajir Rohingya kemot asé dé beggúlun tarár fúañti hémayotor mazé asé en hoiyaré hítara fellé kard loiyaré cántir sañte zar kemottú te alok alok dhañí bañdí bañdíyaré tarár hímayot ókkol gorédde yián onlainot hás gorí socel midiyar mazé bic dhoilla fothó, bidiyó ókkol ar odiyó ókkol tará rilis gorér. Ar dhákottú bidecót asé dé Rohingya ókkole yó tarár hímayotor mazé hás gorí socel midiya estemal goríyaré tarár fúañti solidariti ettefakore duniyar muntu pec gorér. Ar dhákottú goto hoddin age RCPR or ciyarmene uggúa purogram goijjé, purogaramor mazé hodún hotábattára hoiyé dé héçe ehón eto boro RCPR oganaizecon ibáre solaibólla bóliyaré hoduggún bajetor zorurot óito, koumottú Mogor koume honóttor mazé ek foicá foijjonto diyé dé nái, ar ettór bajet ibá nizottú estemal goríyaré e oganaizecon parti ibáre sóola forer, ar dhákottú maincór gailó fúna forer, thiañ yó nizor zargói hén hoi koumor muntu cíkayot gorédde asé. Ehón cíkayot yíanor uore Rohingyar estudent nojuwan ókkole awaz tulédde, héndilla bajet hóssa goríyaré endilla oganaizecon ibáre soladde, e thiañ iín hottú aiyér, kemor mazé alok sikiuriti asé, Bangladecór gormen asé, yárbaade matahate 14 lak foijjonto Rohingya ókkol iín ítarar hána fina óti, saáisita óti tamam zimmadarire ada gorér. Héndilla woktor mazé ítarar elan mutabek eto boro oganaizecon parti RCPR ibáre fonding hone gorér ar ibá hottú soler? Hén hoiyó Rohingya koumor bútore bout dhílla sówal ókkol foida óiye dé yiáno. Muhajirin Rohingya kemot asé dé Rohingyar bútore óiti ar duniya bórot asé dé Rohingyar bútore yó bic dhoilla hálot ókkol dahá zar, hás gorí socel midiyar mazé hétolla dinottú dine aró bicí hálot gorom óibar alamot ó dahá zar. Fúnaiya buzaiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.